Okay, okay, okay. By the time I'm done with this land, my client must tell me that, "Engineer Shanawole, you did a very great job." Okay, okay. I will construct a twin connected building at the back side of the land. Okay, that's nice. I will construct a three-bedroom duplex at the front side of the land. Oh, that's great, that's great. Okay, that's nice. Wetin you dey construct for this place? Eh? Wetin dey sup for here? Ah, Yemi Yemo. Oya na. How are you doing? Abeg, no greet me, no greet me. Sorry, how can I help you? Oya, oya, see as I dey like this, I wan collect owó ilẹ̀. Never pay us, wey be area boys. You wan build house here? No build house for here o. You go first pay us. Na me be the head of area boys for this area. So you go first pay me before you start building nonsense for here o. You mean I should give you money to do what? Young man, young man, I'm not here for unnecessary drama. Please, please, as you can see, I'm busy. Alaye wa, ṣó ya wèrè ni? I dey follow you talk, you dey go where you wan go? Wahala, if you move, màá paná sìgá lójú ẹ. Mo rò bórí ẹ ti yí ṣá. So you mean it? I should give you money? Ah, I no come here come play o. As I dey like this, I dey para o. Ah, young man, it's as if you are crazy. Hey, if you no pay me money, I fit kill you for here o. You better pay me money now now. Hey, hey. Is that the threat? So you are threatening me, me, Engineer Shanawole? You are threatening me. Young man, I will get you arrested. Warn yourself. I will get you arrested. Eh, you go arrest me. Dem no born you well. Me wey be say I be police friend, you go arrest me. Just wait for me, make I go call my boys. I swear, we go beat you for here. You think say you get madness, abi? I begin charge you lane. Eh, so you think you can fight, abi? You can fight. No worry, I dey come, I dey come. Wait for me, I dey come. I will let you know that I studied engineering thuggery when I was in school. You must be very crazy. Mad boy, you dey craze. I dey come. Wait for me, I dey come. Call your group, go and call them. You cannot do anything for me. I dey fear this guy o. Let me run for my life.